Abi. Hey. Sini constitutional rights. Hari wanita. Kung masalah di perasaan boleh balik hasil. Puylawo belakinu sini titi edi sini hafang inginai sari pang okora sini CM sano hambai maya koro tan bengke sungka sampo sama kami sini tangnai nai agosto sini titi edi sini hafang bai kaisa sini sampo sama kami no just reset bagman baginai sini sampo sama kami ni rok teke belai ke sini titi edi sini CM no hambai ya karo tei sini bubu gara no belai kita hambai dan keboni leadership ni tui pangbai no omai sini TDA di sini korok tega sengja simaka angbai nai belai kino sini kami ni borok belai kino kusi jataka sini kami ni serai rok tei joto biricuk bura joto kusi jataka tan mai ke seng kembang ma bosorong bunai seng omai ke jasri seng maniako tabung no 2025 ni 9 Agustus seng mano haminai sini kami ni ngui tei sini sampo soma luku ngui sini titi di sini sar pangokara sini siam sarno belai kena hamba ya paro ke omo sini ya sini kubang ma sini kila under ro leadership khai dongnai kubang ma dong sini leader ro borno bahainu jotno hambai ya paro sini sampo soma kami bagai hambai